Inakpay man injaayan ni Kumarik Mindalakay. Ha? Ne, taapay man na yun. Anyaman hindi mapan mo aramida ni Jay. Inak umutang iti kwartana. Umutang. Wala kay. Awan ngamin pagbayad ko iti lending ko intong bigat. Naira naman laang awanan abasto tayo. Ala, katuan na. No, da may ipautang na kan ka. Siya akong di mang bayad no maalak ti sweldo ki Jesait. Wala kay. Alamat din, amare. Pangaasim ko matapautangan nakpailaang. Ha? Uray sa nga ribo laang. Awan ngamin pag-abastumi ita. Saan pa yan nakasweldo nila kay ko? Ay na, pasensya ka kuman maray. Uray kayat kaapautangan, ngam naranaamot nga rod nga awan. Anya? Among matan, no adda kwarta, kat may salaang asao, itad kun, ngam awan at talaga ti kwartak ita. Nausarmikin nila kay ko, anapan nagpa-check up idi na minsan. Aha! Nagado kita rason mo na ya. Di mo pala ibaga nga imot mo da ita. Nagado pala nga ibagbagan. Anya? Di ta ka manlangan. Awan pa'y sir-sirbim ako mare. Salbag ka. No si kay di tada masapol na pautangan ka. Ngam ita, sa usa-ula ang tisubad mo. Anya lakit din. Awanan, gapula ang tasaan ko a pinautangan, ginura na kung dadya abebang. Kita niya nga ron, no ginura na ka. Tinapatay, kitpod na timbagam nga awan kwartam. Sa bagay matkit di Awan na talaga, tibabay na dadya babae. Awan pa'y tinasaya, tapan nakisarita na, itipada na tao. Day tangarod lakay, gapula ang tasaan ko a pinautangan, kas di matan timbagbaga na kanya. Bayamon. Sigurado ang mapanakmanan ikismis di takaruba. Ibaga namanan ang naimutak, padaksen nakmanan. Uray pa'y, amu mo dagiti karuba, no niya ti ugali na. At damutin ka na kwada, no patsin da, ti magbaga na. Ay, ang lagi day. Awan na talaga di Jaminda. Imot namin nga imot. Salbag a babae. Ne, apayan ba kay? Agong ungat ka manan? Kasanumat nga men. Di pa'y agpautang mati salbag a babae. Anya? No isuti adda masapul na. Pautangak mati di. Ngam itatasyak mati umutang. Puro saus-sao ti isubad na. Katsan mat nga isuti masapul ko. Tiyawanan bay na babae. Katamangan mat ano, awan na talaga ti kwartada. Si kamot. Anya nga awan. Ti ko namkit day, napaklan nga imot. Anya? Adan tulad taal daw naman Saan lang amay-may sa tial daw ko nakmanahin. Anya laki day. Ay, una yan ay ati kastoy. Manungatan a doktor tinapanantal akay. Ngamawan lang tamot. Kita niya nga ron bakit? Anos latta ka day. Saan tarong baga mapukawan iti namnama? Amadaan tayo iti anak. Saan pa'y siguro nga ita? Adun a doktor tinapnapananta. Kan manumutin agat at tinagasgastos ta. Gapo iti ag-agas at tinumtumarta. Ngum aging gaita, awan matlat ta. Addan tulat ta ka di bakit? Dagiti ko kumare. Adan ti anak da adwa. Talo. Adda pa yung tinaganak iti kambal. Ngam siya, daytoy. Awan lata. Anya nga raw. Kas itin ako na. Saan ta mapukawan iti namnama? Ang mga nusan pa'y nga ita, ti para kadata. Baka? Kasta talaga, mare. Adam tala kasinsin ko kasta, Yesudan. 7 years da nagasawa, sakbay da na dan iti anak. Ha? Kasta ka di, mare? Un mare, isasi ka, saan ka mapukawan iti namnama, madan iti anak. Be hopeful kung nada nga roon. Ay, manumatan atawan mi kas agasawa kinila kay ko. Adumat na nagitinapnapanan mi a doktor.
Adon nga agas ti inin-inumi, ngumawan lata. Mare, it takes time. Ika nga. Sa bagay matkit di Isasan ka mapukpukawan ni tinamnama. At dantulat na. No saan pa nga ita? Kat intunto. Makapailag. Kasano nga min amaadan ni Minda iti anak kat baog nga rod. Si kakit dimot. Kan imot na pa'y amin nga imot. Aniya? Ay si kakit di mat. Pagkulamit ang baog ni Minda. Amok abaog dayjay. No saan abaog? Idi pa'y lakumaa. Anaadda-andan iti anak nga agasawa. Aniya? Yung kitaam. Aging ga ita katawang pa'y anak da. Mano na doktor tinapnapanan da. Kan mano matan agatad tinagasgastos da. Ngamawan lata. Sana ya? Siya talaga. Nagtured ka mang ibagbagay ti kasta. Anyat pagbut ngak ngay. Katpud no matibagbagak sana ya? Anya lakit din. Ay, diyan mo kan kabebang. Dahil tayong baga madaytang. Sapay la kuma, tasyaklaan tinalibagaam. Sapay la kuma, tasaan mo nga ibagbagay di sa bali. Ah? Ang mga may dalong kinimindaray ta, narigatan. Oh, si kamot gayam mare. Nagsapa ka mo ngay may diti balay. Ah? Aywan mare. Imayak awan maaramid ko ijabalay may. Kastaya. Aywan gaya mare. Adaman umay ko imaritiskan ka. Ha? Anya ngay maninday ta mare. Dayjay man abaog. Anya? Ay, sino man daytan? Una yan tabaog ako nam. Asino pa'y kumatibaog dito'y ayan tayo ngay, no saan animinda? Awan sirbi na anak asawa, tabaog maagayam. Ay, sika talaga mare. Amom, dagiti kasjay abanag, saan arumbeng nga uyawan kan katkatawaan, saan ya? Basta. Katawa akan uyawag tanagalas ngamin ti ugali na. Anya? Pagkunamot mare? Nakunakday taga putan na pagklanti kinaimot na. Isu ahusto laeng asaan amadaan iti anak. Taimot mga main. Ang yalakit din. No, apay mo't kami nakasdit, ibagbaga na day babae. Ay, kunak na siya klaring tinagibagan nga iti dayta. Imbaga na malagayam keng ka. Katuan mare, big-bigat pa niya imay inji balay. Oo na yan. Imbaglakit din ata nalapdak ti bagi kat saan ko ang natong pa iti nagsinumbanger. Ay, di mo pa'y lalinipak, iti kasta unay. Parang iso ti pagnakman na. Ay, adan to mare. Maminsan pa yung umay jibalay, akas naman ng ti umay na ibagbaga. Talaga nga ikakon ti pagnakman na. Un man, mare. Kunanan sa, nung nasaya at ang mapanakat katawaan dagiti tao, asa na makaana. Isupay Talaga nga awan panunot na. Iawanan ba in ang babae? Apay akas na tibagbaganay tiliklikod Amo matanda siya, babae, mare. Iladang, uyawan, ken katawaan na. Salbag abebang. Saan ang nakakatkatawa ti saan ang maaddaan iti anak? Di na pa'y lapagyamanan, taado ti anak na, nga uray agduduma alalaki ti amada. Ha? Katuan man, di lima nga anak na, kat lima mo ti amada, pasig nga inauna. Ay, tangaron, ti saan na panunutan? Naglay nga sumaong, nga saan nakitaan ti bukod nga pagi. Ay, makapasair matan itirik na day babae. Bayamon. Ay saan? Saan arumbang abaybay ang laang dagiti kaskan kwa na? Ikan man itipagnak man na. Ay, wala mare. Husto kamit kititiday tanay bagam.
Tapno saan na marwam, kan tapno saan nangaramidan iti sa bali. Ay na, talaga nga apoy tigurak iti dayjay a babae. Ha? Asino man daytan ba kay? Dayjay man abebang, agasaman, gapula ang tasaan ko a pinautangan iti na minsan, nga umay umut-utang, nagaalas matan, tinapan na imbagbaga kadagiti ka aruba. Anya? Ay na, makapangariyat a talaga. Anya ya, timbaga na, iti karuba. Baugak kano, sa anak kano ang makaanak. Sana pa'y katawaan. Ha? Una yun, abebang. Saan nga amin abanag kat inaangaw? Ay, tiawanan ba ng babae? Ikak man iti leksyon na diya babae. Ha? Saan asyak ti pag-aramidan na iti kasyay? Ta saan na nga mo ti ugalik no syak ti makaungot ko naktumag? Anya lakit din. Ay, wala ako, Mare. Kasta talaga. Nasaya at matanda ka dito'y bebang. Ha? Damag ko akas taunay ti pananguyaw mo kanya. Pudno ka de. Anya? Tapno'y bagakan ka anya. Saan ang nakakatkatawa ang marigata na amadaan iti anak? Agyaman kakit di taadda lima nga anak mo nga uray pasigmet nga inauna. Agduduma ti amada. Mare. Ay! Aday ko. Maritarupam, salbag ka. Awanan ka itibain. Sakbay mo akat katawaan ipadam a tao. At sarming kapay nga umuna. Katawaan na, gaputa sa anak ama ka anak. Ngam di ka makita day tabagem, apasig nga inauna ti anak mo. Ay, Mare. Pangasim kumamot hustong nakababain ka dagiti tattao. Anya? Mabain ka ama-amuan dagiti tattao alima ti anak mo iti lima alalaki? Salbag ka? Di ka kat agyaman taadda ni Cardo ang nailawan kan ka. Anya? Nakalalain kang agyaw, ngam di ka makita day tabagin. Anya lakit din. Sana rumba ngagsakit tinakam mo itinaibaga ni Mindagan ka. Gaputapod numay. Lakay. Habay nga may namasapol nga aguyaw ka. Saan mo't ang nakakatkatawa di sitwasyon ni Minda, ang marigatan, ang maadaan iti anak? Dahil nga dirigat na kahit naglaing ka nga aguyaw. Ngam di ka mat makita dahi tabukod mo abagi. Anya lakit din aya. Ala, uston lakay. Ne? Habay? Di mo kaya dadanggan, di bagbagat, tamapaisuan ka? Saan mo takas na? Amom, saan damot nga ibagbaga day taken ka, no saan ngamin agapu iti ugalim. Naglaing ka nga guyaw, kun agkatawa iti sitwasyon ti daduma. Ngam day tabukod mo abagi, di ka makita. Anya nga ita, imparu padalakit nga rudken ka. Nalapdan at talaga ti pungtot ko idinakita kay Tersena. Pinagsasawa ko na. Ha? Sa itakas lang akong konsensya akmat na ang gapo iti inaramid ko. Una yun. Ay na Mare, husto laang day di nga inaramid mo. Ha? Husto laang tapno makaamiris mo't basit. No agamiris Amu tayo mo't ngamin di ugali na. Ure amu na abidot na, ikalin tagan na lata. Saan ko kumaama ibaga day jekan kwa na. Ngam darasudos mo ngamin nga agsasaong. Di na pa'y panunutin nga umuna, sakbay nga isawang na. At daya ngamin ti panunod na dayjay. Iso ahusto lang dayjay nga inaramid mo. Tapag nakman naman, saan anasaya at dayjay pa nagsasauna? Kasta ka di? Ay na, nagsayat ngayon no yung baga ni Mariminda day taken ko ana.
Wan mare, imbaga na kano di na minsan ang nagranada di tersena ni Nana Puring. Kasta? Ay na. Sapay ado ti tawid jay, na ibabain Aywan Gusto lang da itang imbaga ni Minda ken ko ana. Awan nga minti makaitured, amang ibaga da itake. Wan nga rod mare, napunwan mo't ani mare minda. Isuan na ibaga na da itakan kwa na. Kadwan ti tao. Imbaga na alima ti anak na itagdudumang ama. Una yan na yan. Nakasarak lang aro di tinang ibagay ti daytaken ko ala. Wan mare, barang ano pag subli-sublian na iti panunot na asaan ang nasaya at akat katawaan dagiti marigatan na madaan iti anak. No, apay mat nga minakasya ni Bebang. Dilatang agulima. Anya kay ta. Imbutaktak dalang arod ti bangsit na. Anya laki din. Jakmatan maranranaan ni Bebang iti tersena. Kan saan pumatan ang masabsabat dito'y kalsada. Idi pa'y na minsan apadpadaanak ngam awan latamat. Ha? Taapay mare. Aday ba kam kenkwana? Awan matkit di mare. Kaya't ko lang tagti daw iti pamakawan. Gapo iti panang ibabain ko kankwana. Ay na mare. No agdaman bilang tirumbang agkid daw iti pamakawan. Ni Bebang sana si ka. Ha? Isutin mo na nagbasol ken ka. Gusto lang day tiyay inaramit mo ken ko ana. Sika lang tinakaiturad anang ibaga iti bangsit nga iduldulin na. Ay, saan ko kumamot nga ibagaday di kankwana. Ngam nasair at talaga tirik na. Gapo iti ibagbagana. Sabay katkatawaan na. Baugak ka no. Isuan na ibagak mat alima ti anak na. Iti agduduma nga ama. Dahil itong mga minababae, darasudos to mga mitiniwaan na. Imbes asaan ang maibaga ti saan arumbang. Anya ngay ina. Gusto lang mare. Pag nakumanlay jay, tapno mabaliwan ti kinadarasudos na. Ne, itaman payasaan ka na rumrumwar, Bebang. Ah, Kasla nadlaw ko asaan kamatan na rumrumwar dito'y balay. Agman-malum kamatan nga adda dito'y unag ti balay nga agkulkulong. kwa... Apay, mababain kan kadagiti tao, nang runakin ni Minda kinat katawaam. Ha? Aday ta, sapay la kumatag na kamatan. Pag nakmam ti imbaga ni Minda ken ka. Wan lakay. Nakababain man. Ngam, naabiris ko dagiti basol ko kankwana. Nasayat mo't kidi ano kasta. Iso nga inton sumaruno. Saan mo nga aramidan dayta iti sabali a tao. Tasi kati addaan nakababain. Katawaam dagiti marigatan ama addaan iti anak. Ngam di ka makita dayta bukod mo abagi. Ha! Agnakam kan ay nyalakit din. Apay, asino tinangibaga nga agipalkat da iti tarpulin da iti akulasa kanda iti line up na dito'y sangwanan ti tersena? Ay na, apay nga agot ka. Intulok mo nga ura agipalkat day ti tarpulin dagiti kandidato di tarubayan ta. So adi ka nga rot agungat-ungat Wan, imanugotak. Ngamjak imbaga nga agraman da kulasa kanda iti kakadwana. Anya? Ay na, ikaitkatan na kita tarpulin. Tarpulin laang dagiti kurso na a kandidato ti maipalkat ditoy. Ay na, agipalkat dagiti kahit dati agipalkat Di mo idalapdan. Kantapnawan mo lang ating makunkunada kang ka. Ay na, basta, noan niya ti imbaga, iso ti masurot. Ay wan sis Laila. Mapan kami man agipalkat iti tarpulin mi. Kadwak dagito'y line up ko. Kasta aya. Wan sister.
Kat di na kami lipdipatan indun umay nga eleksyon ha. Siya number 5. Number 7 ni Edgar, kan number 10 mat ni Shane. Ay na, Marjay. Anya tinapampanunot mo? Tanapan ka ki din nagisubmitter iti kandidas eh. Nagturod ka man niya. Ha? Sister Layla. Ay na, ibagbaga akon ken ka, Marjay. Narigat ti mang namnama iti awan. Iso atap no di ka masakitan. Ika ki di withdraw ti kandidas eh. Narigat ti mapaay, ibagbaga akon. Nalpasan, sister. Kan talaga akayat ko ti agserbi dito ili tayo. Iso nga impapatig ti nag-file. Sa nabali sister. Ibutos dagiti mangayat kanya. Kan maawatak mo dagiti saan amang suporta kanya. Gaputa adda ti right tayo amang pili iti kayat tayo a kandidato. Ay na, wamon, Marjay. Nangatunay ti arapaap mo. Basta, di mo namnaman ang mga baka. Tamangan numaymay sa laang, di mangibutos kan ka. Ay, nalabas mo dahil babae. Tila'y bagbagaan na mo tingin ka. Ay na, kaarubak day di mismo. Talaga akas day ti ugali na day dyan. Kasta ka day. Ay wun, iso ano arsagid ka, ay awan talaga amasakitan ka, kan maupay ka kadagiti pa nagsasauna. Ngam gaputa sanaya kon kan kwa na, ay na, jakon ingkan ka no. Isumulaga man, nakarelax kayo day, sumanawa. Ay na wun, talaga akas day na day na. Iso nga rod nga aduti kaapa na dito'y lugar tayo. Malabay amon. Sa nabalay, taamo mo, ugali na. Wan, talaga asa anak nga apektado kadagiting bagbagana. Ni, adda tayo magaya man dito tersena. Mana, mangirwar ka kiti iti tarpulin tayo. Ta inayon ta kadagiti nakapalkan. Ang mga nuad adda karurog na ka. Ay nasaan? Di na basta-basta maikat no naipalkat dagiti tarpulin tayo. Marid na. Di yu ibut-butos de dya Marjay ah. Ne, apayan maray. Rumbang asuportaran tayo, kaputa kalugaran tayo kat nga ron. Kan may isa, mayat dagiti plano na para iti lugar tayo. Barang dumanon mo dito dagiti proyekto, dagiti gobyerno. Ay na, awan latam mo kon Maray. Sauna lang dagita. Kasla na asukaran dagiti sa una. Ngam ti talaga a plano na mangibol sa iti kwarta ti gobyerno. Ay na, di kagsasaw iti kasta mari. Narigat ti kasta. Pudno ti bagbagak Maray. Uray pupuutam. Agpapan mari. Ang mga numadaksan kay tiray tangar aramidam. Ay na, basta siya saan ko nga ibutos. Gaputaan mo nga isunto ti numero 1 akurakot no agtugaw akas mayora dito'y ili tayo. Ala, di mo unay mare. Ikaumulat tanay tangiwat mo. Ta mga numadaksan ka kung naktumat. Ay, sana ka mabutang mari. Nasaysayatan ti kastoy. Ibagak ti pudno kadagiti kakailyan tayo. Tapno dida maawis kadagiti adu akarina. Ne, nagturag mo da dya ang Marjay. Ta nagipalkat da iti tarpulin na dito isang wanang ti tersenak. Kahit anya kumatidakas na. Kano ibagbagak kan kwa na mismo, ajak tupulos ibutos, gaputa saan ko akayat, nga isunto ti agtugaw kas mayura tayo. Gaputa amok nga ibulbol sanan tumala ang ti pundo, dagiti proyekto a maigaman na. Ay, diya mo kang galayla. Kawanin re! Inbagak amis mo day taken kwa na. Nangalala namat iti turad na, anang ipalkat iti tarpulin na.
Sakit iso ti kalalawaan ti tarpulin na dito eh. Siya, tinangibaga nga agipalkat dalatan dita. Anya? Isakit mo da dya babae. Aguray ka man? Chilton anak! Ing ka man baklasan di tarpulin da dya Marjay? Ay na, di mo suruan ta anak mo itinulo ko. Ay di naklapdan Henry. Chilton! Rumwar ka na ah! Anya pa'y lang ti kukwang dita. Uray saan mong gaya mabaklasan? Ing kalangan barsakan di tarpulin na. Kairaman mo di muging na tapno maabutan. Tapno inton makita ng tao, mainsultaw iti kastaunay. Oh, Shilton! Ayan mo na ya! Dangdanggan na kaday! Ay na, talaga nga akong tinasaya at susurom dito anak mo. Naimbagla ang tawan ni Shelton dito balay. Napani di balay na apong na. Iso di na mangang dagiti paparamid mo kinkwana. Anya! Uray gayam day dya akulas. Agran kas counselor ti lugar tayo. Ay, Juan. Kat, ibutos mo to, ah. Aha. Anyaga po nga ibutos ko day dya tao. Kat no kasla awan direksyon ti biyag na. What? Oh, pagkunamat nga'y manang. Kano agkulkulas lang iti unag ti sapin na. Anya? Wen, Berto. Iso adi mo to'y butbutos day dya tawa. Agaman day dya amarji. Ha? Ay, kano kandidato kidadwa? Ay na, agpanunot ka man iti limpyo, Berto. Sigurado, agbabawi kanto no ibutos mo ida ka mga bakda. Anya? Amom ka de. Intaray day jay amarji ti kwarta ti kumpanya ang nagtrabahuan na. Kat isaw ti negosyo na. Ay na, manang. Di ka agsasaw iti pamataan kasi kadagiti kandidato. Apay, napanagnagam aya? Ay na, wag Berto. Dakla pa managnagan dyan negosyo na. Pangalaan na kumangay mat, iti pang kapital na. What? Ne, talaga gaya masuportado kayo kadagita kandidato nga awan turong tibiyagda. Ha? Ni ka din Margie kan kulas ti ibagbagam? Sino pa'y kumangay? Kano tarpulin da mo dahi ta ig-igga, ma'am? Aywan, mapan mi man ipalkat inton madamdama. Ay na, ibagbagakon kada kayo. Di yu ibut-butos da kita. Nilangan tumas ti ibutos yaw saan a Nicolas. Anya? Wen, gaputa sigurado ana sayato ti pagbalinan ti ili tayo no iso ti agtugaw kas mayor tayo. Ha? Wen kunam! Mala, iyag mo kinindagi tatarpulin tapagbalinak nga ap-ap tila misaan ko. Anya? Saan kumamat akas na alayla? Bayan na kami nga agpili iti kayat mi nga ibutos. Kan, saan kumamat akas ta at ibagbagam kadagiti di mo kayat a kandidato? Anya? Katuan mat. Ay na, talaga adiyo ammo ti masuruan. Agpada kayo kan ni Berto. Tay tala agbir-birto lang ti aramidan na. Ay, kaslasi ka. Agid-id na ka lang nga talaga. Di kag pampanuno. What? Ay na, ni Sir Tomas to'y lumabas. Mapanda siguro ang kampanya. Ay, un siguro ah. Apay, sakti damagam nga. Ay, hi, Sir Tomas! Your supporter is here! Ibutos kayong tao! Yahoo! Nainlita pa ng payapay mo, bakit? As ka lang ubing at damo na ti makakita iti aeroplano. Ay, anya ka matan, Henry. Awan lati amo mga aramidan mo, no, di ti mangkontra kanya. Ay, Nagkatawa pa'y lang. Ala, mangantaman kit de. Tainton malpas ta amangan, baklasak amin atarpulen, dagiti jak kayat a kandidato, di ta sango ti tersena. anya laki, dinayalayla. Bayampay, tanaylawan kit nga rod nga impalkat dan. Jak nga rod ida kayat abutusan. Ay, kauray ah. Di naman kahit asawan, agaputan na ipalkat ti tarpulin da dito iti resina ta, kahit kapilitan na butusam ida. Ay na, basta lakay.
Diyak kayat makita ti pa nagrup-rupa da. Ultimo ladawan da. Anya. Ay nga, mapumpunuan ako ni Tiday Alayla. Ape ka, Diberto. Ah, binaklas na kitin amin nga impalkat tayo at tarpuli ni Jetersen, na? Ha? Napaidam la unay. Kasla ka numa di sulang da Tersen, na? Ay na, bay amon Berto. Talaga lang, aloyal siguro kadagiti kandidato na ah. Oh, noon lang di panunot ko, ipungot-pungot kon. Ay saan Berto? Di mo tutupan. Daputa saan kayo magpada. Hindi kayo magka-level ako nada. Ay, sa bagay matkadi, ah. Ang basta, saan nga glablabas, gapot amang ano saan ka makapagtapel, kat ipagkita kan kuwana, timilyon nga stars. What? Ay talag murmuryot aka na yung aramidam layla. Masyudo tak nga rod amakang kangag kadagiti ibagbaga dagiti daduma kandidato. Nonsense maamin na platapormada kuno. Ay gan, nakarkaro aran sense na kiti bagbagam. Anya? Kati sumay. Danggamat ngamin dagiti ibagbagada ah. Karkaro dahi dya amarjay. Wapay mat ngamin a pinampanunot na tinagnayangay ah. Kat no napintas si plano na para iti lugar tayo. Anya pa lang hindi kontraang din kwa na ngay. Anya? Apay nga isakit mo dahi dya amarjay. Wano? Kurso na adam. Ay kat no mabalin ko mga isukat ka kan kwa na kay naramid kung bakit. Napintas ni Marjay. Nasingpa. San aman nakiapa? Kan posible ang mga bakas kansilor. Dakgal ton di sweldo na. Oh, saan ka ba? Ha? Anya? Kiti sumay. Hoy Henry ah. Di ka gar-arami di tijak magustuhan. Uri si kamot ha. Di ka aramid iti jak magustuhan. No di mo kaya kay sukat kay iti sa balay. Anya? Nasayaat mo, tanaranaan kasi kaababae anang nga tuunay ti purwana. Ha? Ape ka di akas tamot ti bagbagam layla. At da relasyon nyo iti asawa kanya, iso akas taunay ti panangisakit na kin ka. Anya? Kinisumat! Ay napangasim mo't alayla. Di na kami pagbalinan adakas. Nasimpot ti asawam. Kat di na maarami dayta. Kat no siyang mo't. Ay na, adamot ati prinsipyo. Apay kumaatutupak ti adda asawa na. Ay na! Awan ti prinsipyo, nugatal ti may sa babae. Anya? Katisumat! Iso nga adaywang ti asawa ka, Marje. Lagi-lagi pa, nga ngay-ngayangay ka ita nga eleksyon. Apay, kayat mo kaday nga ibulgar ko ti kinarugit mo? Tapno may santulaan ti butos mo, ah? Ay napangaasim ka di layla. No di na kayat nga ibuto saan laang. Gaputa karbangam dayta. Kandi ka mo't agar aramid iti istoryaan. Aha! No kayat mo ti makiasawa, saan at kiasawak ti gargaryam? Adama dita ni Berto. Iso ti may bagay kan ka, barang saanan nga bakla-bakla. Anya? Talagaan na dagsan unay tirik na nila ila kanya. Ha? Taabay ka no? Kat no pinagsasawan na. Ipagarup na pa nga da ka no relasyon mikin nila kay na. Anya? Ay sus! Do di nakakayat nga ibutos, saan ko matila ibagbagan na? Ay, wan nga rod. Uray si ka, iraman na pa yun. Kaapay, anya ka ditimbagan na? Saan ko kano atutupan nila kay na? Ngamin, data ti agbagay, barang saan kanton nga agbakla-bakla. Ay no! Talagang agburburak ti dara, kiti dahi dya alayla. Ay, di ka unay, Berto. Di mo tutupan. Oh, naumputa di pasensya kiti dahi dya babae. Iso nga agsagana yung masabat ko.
Apa di ka makitupong, kadagiti ko kumarem. Awan ti planok ang makidupong kadagiti sabali ti paniriganda iti panagbiag dalakay. Anya? Kati sumat, apay kuma ang makidupong nga kadakwada, kat kagurak idan, linipat ko idan ang aruba. Kaputa di na kaya nga ibutos, dagiti manok mo. Awan ti bibiyang ko kadakwada, uray mapukaw ko ida amin agagayam ko, basta saan dagiti kandidato. Agbalakan san Layla. Apay, apa kagapoy ti politika. Apay, enton malpas ti butos. Amuda ka nga ta, dagiti binutusap. Makibingay ka ayak iti swildo da, tapno makiap-apa ka. Ah, Kati suman. Oray po utam, Layla. Kaapam amin na nakarubam. Gaminton malpas di parang bubutos. Nga ka. Gaputa kaapam amin na nakarubam. Ngam di da kantom amon dagiti binutusam. Malaksit na. No saggay saam nga ipam mo day tabagim. Siyak ni Layla. Kat imbutos ka iti pa nagbubutos kung kunam to katakwata. Ay na, nasumbatan matlangan ti kanayon kung ay daw dawat. Nga granata kuma, Layla. apay ka di, si kabakla. Baklagayam, ha? Mato di baragan ka. Anay ko, Berto. Apay ka di, sinipat na. Baklagon ko ng kanya, ka? Oh, ano kung matibiyang mo, ha? Anay ko, Berto. Di na ibungot. Kapay na yung bagyang nga at bagay kami kini Margie. Hoy! Tabno ang mom, babae dirignak. Sa balila ang amin din na ikapat kanya. Pasensya ka, Berto. Bata mo tibuok ko. Taong po, pasensya ka Layla. Gaputa tila alamidam. Pinaspasensyaan ka. Ngam tila ibagbagam kanya. Gaputa sa bali, di kaya't kung ay putos. Ngam itan, ta naglablabas ka, ha? Ikan ka itibagnak, ma'am. Anay ko. Nagsakit pa iti kong tarmaw. Gusto na. Gusto na ka. Hindi mo nang ran ni Mari Layla. Tulungan na kitna. Ay, di kang patangay na. Ang mga numairamang kayo tinangado, aguntar ko. Di na kiraman Hindi ka kayo arudan. Ay pare, ikakitaan ni Mari Layla. Agap apa na kini Berto. Anya? Wan pare, kinugtaran kan impungot na. Dantanidak pa inraman. Isopi manang ako na. Ay na, bayamon mare. Tapnog nakam ti asawa. Nakaugat nga tan, adya baklakan ko na. Anya, ayos lang kan ka nga oray dangran ni Berto. Bayam mare, parang agnakam ti Layla. Tanay, nalabasan ti ugali na. Saanin ang mas spelling? Saan pa yan ang may drawing? Anya? Anong maaldawan analpas ti eleksyon? Ang apay ngay. Dinak matan pagan ano dagiti ko kumarik. Anya? Dinak pa yan talyawan dagiti kandidato nga imbutos ko. Ada na sabat ko iti palengke. Ngam saan matan na pumampansin? Nga po nga tatanaaba. Ay na, dahitan ti bagbaking kalayla. Di na kapagan ano, dagiti ko kumarim gaputa, inapamot idaamin ay. Anya, Kati sungat. Abay, nalipata mon, dyan ang kugtarang keng ka ni Berto, bakla. ay na, di mo ni palagi pinre. Nasakit lang arudan tirik na. Gaputa di da kun pagan ano. Uray kasano ti panang payapay ko kadakwada no lumabas da di tarubayan. Awan mo, Layla. You lost all your friends. Di da kan pagan ano nga uray kas taunay di panang payapay mo kadakwada. Amangan kit di no, hello kaaway kung kunadahin ka. Anya? Ay na, hindi ka nga minagbali naman nakiapa, bakit? Kaputa sigan dumot lang ti kaka sa inton udin ha. Agdawat kayo ti pamakawan kadagiti nakaapam. Kaputa saan amabalin nga agnanayon akaapam amin akarubam ng dahil lang sa eleksyon.
Ay na nagmayada na yate agid na no kastoy ang nabsog na tao. Makapaturog. Uy, manong, nakawit ka matgaya man. Anya kita rami na kaya kasaran. Kat nang anak matan. Ang gikalkalon kundan. Idi nakaalak, iti igado, nga iyawid ko. Ay, kat nakawit akmatin Inak man eref dahil inaalak nga igado. Di mo yab abay ije karni ngayon nala ka. Umay kumat eref dito balay dananang pantatang. Ay, Pedraw! Saan ka pa yaman? Ninanang kay Jay! Anya nga tinapasamak. Inta kitaan ni Jay Silidda. Darasaw! Nanang! Anya tinapasamak? Ay, di tatangyaw na Anya nat. Nakaidan sa laang mat. Nay, Pedraw! Di nakpay padawan na. Ado pa iti utang tasan pa yan na bayadan. Ay, karubahan at ni Pedraw! Masapang may wargawag mo ya. Una, tapno maisagana dan jay abuloy na. Ay, nag-aapula, oy. Ha? Pedraw? Si bibiyag kapay? Kunak nunat kan? Nasawam. Ninana nga talaga. Pag nervyusan nati tao. Natangkan ti tiyan natanabsog ngamin. Inak mala erefan da ito igado. Nanang, makirefak pa ilaang Ay. Alwadam, saraw. Di mo sagsagidin dyan nyawid ko akarne, iti ref. Ang damat inyawid mo, tatang. Napunno iti karni da iti refyo, nanang. Awanin pang isalsalak da iti igado nga inggapok iti kasaran. Nay, kat no awan ti karga na dayta. Iso nga rod nga inedep kong tapuro danong ti karga na. At dapay ulo ti baka. Asino tinangyawi di ti daytoy? Siya, kaasya, kanang iliblibas. Iso adi yukot yan. Nan, taurnusak man ti karga dayta ref. Tapno umanay ti karga na. An-anwan ngay nga tani tatang da ti buo nga ulo ti baka. Hay, sapay nakadilat. Kita ang amin, nanang. Na, nakamulagat pa'y dagiti mata na. Bayan nyo man lang ni tatayta. Di nyo dildilawin. Nay, akin kukwa dagito'y sakati baboy kan sakati baka di tawi. Agasam ngay dagito yung inyaw awid yo. Kay, nangyawid kamot iti daw. Wala nang, daytoy o. Iso day tating nyawid mau. Umay ko iref, tapno sana maperde. Na, hay, nagdakulan asupot kinangi kargaam. Ni, si Daon may iti makabulan dayta, nanang. Talaga saanin nga umanay dito'y ref dagita nga inyawid yaw. Masapul amaksayan. Ay, saan na babaling ka ikatunday ta ulo iti baka dita, bakay? Sana mabalin nga ikatanyo na kita sa katibaboy kan sa katibaka dita, nanang. Saan pa yun ang mairikop dayto'y ref? Gapo iti kinaadaw ti kargana. Kasano nga rod itan? Mare muna. Aw, apay maray. Kat umay ko adamagan, no nakamasayagan ti bangkay nila kay Mau. Anya? Anya ti impatay na ay kaasimat. Kat no nagpatpat nagdangamin nagiinom di takasara ni di kalman. Saan pa'y anatay nila kay ko? Ne, kat iso ti damag di ti lugar tayaw. Nangagkano dagiti kakaruba ti panagsangsangit Mau. Impugpug ka mo anatayan nila kay Mau. Ay, dayjay. Ha? Drama laang dayjay maray. Agprak-praktis aklaan. Ay, drama laang kunak lupod na. Sapay pagtutungtungan, may nga umay kami kumaagsusugalan. Inton lamay na. Pedraw! Pedraw! Mangmangagnak! Apay aya! Umay mo man ikatanday to'y ulo ti baka dito'y ref. Ay, masurunak ang makakikita. Bayam lang ka dita. Umay mo ang renang, taimbag lang adda pangaldawan ta. Dita na pay laang. Tunggal lukatak dayto'y ref.
makita ka nakadilat kanya. Kan nakamulagat pa'y dagiti mata na. Hay sos, maalyawa. Nagapo, nana. Nagapo ak dita balayo Saan mo't gayam apim mo siya ni tatang mau? Anya mo daytan, nana. Nagpigsan tupay ni tatang ko. Mabagkat ng tupay ti ulo ti baka. Kat kasanumot nga men, kat nangagdag iti kakaaro ba ti anugog ni nanang mau? Ay, kasi nga min ni nanang magnervyos. Uray nagsangit nga agpukaw. Nadaman ko man ti agkasar dito lugar tayo, anya. Kat adamat. Adaya, ibagamban mo't kanyak ta isa ganaak. Anda di tapurok dos. Diya inaudi nga anak nila kay Lando, kan bakit miling. Agasawan. Ni Janet. Kat no mistra day jay. Mon, makiasawan. Amom nana, baknang di mga asawa kin kwa na. Iso nga ang mga baboy kano ang ti partyenda. Ay, adamanin pakipanganan no kasta. Kaano nga ikanaw? Inton umay ang Sabado. Abangan na da papanam, ipuspon mo ba ilang, nana? Ay talaga mapanak. Ay, agkita tanto ijay Sharon. Kano ang kanta ang tupay ijay? Ay kat mayat nga rod no kasta Anya nga iti kantaan. Lakay, kita umanday ti bayadan ta iti kuryente ita abulan. Paypaylaan nga ipakitam kanya. Ay maulawak nga rod amang basa. Agan tsukos ka ngamin Sikan ti mang basa, babasit unay ti litrana. Dagitan to ba gamit na taga-electric? Dakkalan da ko ba di litra? Tapno mabasa adako si bayadan. Manaw ti bayadan ta. Nagdakkalan. Manuaya. Ay na, 6,999 ti bayadan ta. Anya, apa yan nagdakal? Pangalaan ta ngay iti pagbayad ta di taagatan. Ay na, mata ki aksan. Ay, ison samot tanti patay kaw. Nanang, kunak mo saan tayo amasangputan dito ibalain? Mapan ko tulungan ni tatang mo ije bangkag. Apay aya. Umayak mangala iti igado si Daon May. Ay, amukon no apay. Amukon. Amumuntian niya, nanang? No apay adim makkel ti babayadan mi kin ni tatang mo iti kuryente. Ay, di nagpapabasulan, nanang. Ijay daya ti balay mi. Kan ada bukod mi akuntador. Dagita imparepyo akarnay ti makagapo. Manu abulan daditan. Manulangot ayan di may sasupot nga igado. Ay, agbayad kayo iti bingayo iti kuryente dito balay. Ni nanangan aya, ni manong dax taado ti karnina dita. Di tatang, agasam ngay, di tatakal nga ulo ti baka ngay. Anya day tawit mo, Sharon? Igado, napanak na nga lay di imparif ko kada nanang. Sigurado ka nga igadulaang dayta. Amangan mat no kinisayam dagiti imparef ko asaka ti baboy ken saka ti baka. Adada ijay Jak to pa'y sinagsagid. Ta nakatangtang gandan. Mapanak tumahalay ito madamdama. Ay mo, nasken amapan ka. Takayat nakaakasarita ni nanang. Alao mo, dagita imparip mo asaksaka. Sampay nanang. Di pa lang may saasaka ti umay kuwalain. Alao nyo amin ang kasidain nyo, tay depukon day taray. Nyalaki din ni nanang anaya. Ag-high blood ka manayin. Napayaya. Kasano ajak ma-high blood? Nagdakkel ti bayadan mi ti kuryente dito balay. Kahit basol dagito isaksaka nga imparef ko. Ay katuan na. Agasom ta tuloy-tuloy anak ka number 10 day taref. Tapnulaan saan amapirdi dagita akarniyaw nga inggap puyo pa'y ijay kasaran. Ay sus, dakas kan daks. Ay agbayad kayo iti bingayo iti kuriday. Talagang agsinira. Titwa!
Titwa! Titwa! Anya ter aramidam di taray Pedraw. Ilukat irikop mo mag saka ag titwa kung kunam. Ray, awag lang na ito'y ulo ti baka dito. Uy, baka taday, manon abulan na nakaref. Amangan kunak no maburi ay. Ayag mauyong kan sa nalaklakayan. Umay ka magkiday. Tadwata mangrayaw. Tulungan nakid di amang ikat kiti ulo day taabaka kasidantan. Ay, saan ka di baka pag-asin? Ay, Ibatan nakpidraw talaga nga ikatukon day tanga ulo ti baka dita. ay, tumalda ka pa kay. Agpaanawa ka kaday. Sharon! Apay nana! Ingkay anawaan da na ng kentatang mo tagapapada. Anya? Tapay nga gapapada. Ay, jakam mo. Basta nangagkula nga agpinpinukaw da. Ni Manong Dax, mapan ko dagasan di tabalay da. Tadwa kami nga ganawa. Tatang, nanang, agapapa kayo? Nagkunamay. Di ka ruba, chismosa. Apay, anya ti pag-apaan nyo aya? Ninanang yo Ray, awag lang. Diyan rip ko nga ulo ti baka. Agungit mitang. Anyan di mapaspasamak dito abalay? Takasta kayong matan? Ay, day amayo Nalukay samitin ti turnilyo ti panunot na. Mang titwa ide ulo ti baka. Manong Dax, andan samutan dementia ni tatang. Dementia kan Alzheimer kunam kit di Ay, maburi-bura na akta nagdakulan ti babayadan may ti kuryentay. Awan mat ka na kayo ti mayat nga agbayad. Manong Dax, kasano daytan? Ti solusyon na dayta. Ikata kun amin asaka nga imparif ko. Tapno iddepen yun dayta ref nanang. Ipindang ko laangan iderwar ti balay mi dagita saksaka. Uray mo di imparif ko nga igado. Inyawid ko mataminan. Sika nga ipidraw. Anya ti singasing baw. Ay, di yung sagsagi na diyan ulo ti baka. Kaya ray. Kano tuloy-tuloy nga agan andar jerep. Apay, anda pagbayad kaw iti kuryentay. Tatang, umay ka, antag sa sarita tayo dito. Uy. Anya di pagtungtungan nyo, tamasapol pa arumwar kayo. Kasari tayo ni tatangyaw. Tano di na kayat alutun day ta ulo ti baka. Siyak ti mangirwar, ta siyak ti mangilutaw. Padigwan naktumot nanang. Tatang, ilutom day ulo ti baka. Nabayagan day tadita, santon anaimas. Aya, Wana, awan ton tiramraman na. no iluto kon. Di awan taon, tilabon ko akarnay. Anya laki din na ya. Adu pa'y ti agkasar dito lugar tayo. Inton Sabado, adag kasar manan. Amamom ni Janet. Ay, mukha. Di mistra di ta eskwilaan. Iso ti agkasar inton Sabado. Ay, sakto man na, tagpartay. Ta itaray ko to man na ulo si baka. Saan lang nga ulo ti baka? Ulo pa'y tinuang. Anya, ay, adapay nuang. Baknang di mga asawa kini Ma'am Janet. Sige nga raw, inak irwar di ulo si baka yeray. Ta ilututan. Imbaga, tanay ayong matlaang ni tatang, manong. Inayayo ka. Iso akiraam. Sungsungrudan nan di pangyangaran na iti ulo ti baka. Kano napan pa'y nangayo iti pagsungrod na. Imbaga ka do ti agkasar dito yung lugar tayo. Katpudno mat ngayon ton Sabado, siyak ti agkanta iti kasar ni Ma'am Janet. Ni matatang ti agparte. Sakto mo ti agluto. Manong di igadok, isuputan na. Wen, saan ka madanagan? Saysayatan mo't nga ron ti agkanta Tapno saan amay babayin ti puli tayo. Wan, anya laki din. Lalaingak ti agkanta.